Nyin ninvuɣ so ŋun nyɛ sana ka a kpɛna bimbila tiŋgbani ni, ka bɛ yɛn yɛl a ni ninvuɣ shɛb bɛn yi zabirila m-bala, a ni yɛli ni ʒiri. N yaansi, ti yɛn salim salin shɛli maa, di nyɛla ti nanuŋ ŋɔ yɛtɔɣa. M paɣa, Nanuŋ dini ka a yɛri maa? Ka daa ti ku tooi lihi ŋ-ŋɔ ka niŋ naŋgban yini. Nanuŋ, di pala tiŋ chɔɣifu. Naawuni lɛrigila Nanuŋ bindira ni ariziki. Jɛmɔni kuli kpuɣila karante wɔb yina duu nti saɣira, bɔ ka a yɛn niŋ karante? Ka Jɛmɔni yɛli ma yaa ni sheejanima maa kubu ka o chana. M ba, bɔ ka yɛn niŋ malifa? Jɛmɔni m-bɔ m-bala. A bia. Ŋun ka yɛn zaŋ malifa nti ŋme. To din mali ma lahaʒibisi nyɛla, biɛɣu yi kuli neegi ka di kuli nyɛla kpain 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 kpain. Wula ka ti wuhiri bihi maa? Jilima yi sɔŋ ka jilima kpuɣi ma. Saha ni kana, yinim ninkuri munaafikinim ŋɔ maa, ti ni kari fiɛbi kun ya zaa. Ti lee yɛrila bihi maa ni ti kaya ni ti taada nyɛmi ka ti ŋmɛri kuri taba. Alaamishi din kuli kanna ŋɔ, yaa n dam. Ni di toli a ni ya ŋɔ yɛn dammi. Ni ku chɛ nama yɛtɔɣa ʒi yiŋga ŋ-ŋmɛri tab shɛm maa. Oi! Ti mabihi Nanumba, ti chɛliya ka bihi maa baŋ ni ti Nanumba ti nyɛla bɛn yuri taba, ti pala bɛn kuri taba. E no be you say you dey love am now, you dey follow you way you dey run no yakachana, yakachana, msolo yakachana, yakachana. N zuɣu yɛli ma yɛlimaŋ dibaata di yɛn chɛ ka m bi bua. A ma nyiri vɔɣu shee je n-nya a balana. A customer, I love your costume. Customer, you make her dey confuse. Customer. I'm a professional photographer. Dinzuɣu a ni yɛn ŋmaali o maa, yɛlimaŋ shɛli din be di puuni ka yi bi yɛra, a ni bɔri bukaata shɛli maa, ti yi ŋmaali na di ku tooi kuli maa so kpe tibila. Goro zuɣu photographer 1 and 2. A yɛn ni ti yɛn ŋɔ nɛma wula ka n yɛli? A yɛn ni ti ba ma kɛ ti na mi sun paɣa so na. Ŋuni n-kaani li? A yɛn ni ti ba ma kɛ ti mi sun paɣa. Ŋuni n-kaani li? Ŋuni n-kaani li? Bɛ ku ku ninsala ka bɛ bi mi binshɛɣu din ku o ni tum mali ŋɔ n-ti ŋmaai foto n-ku ŋmaai yihili na ka bɛ nya din ku o. Hali loori n-nyɛ o. Ai! Kpɔŋ ŋmaami ka loori maa zaya n-vura ka ŋun dee beni. Zero! A lɔɣu ni gbaai di guunda a zuɣu. Baandɔɣu nya a ka a guunda a zuɣu. So ŋun daa kuli zali sambani ŋɔ ni n-ŋmɛ ti paɣa ka ŋmɛ nyɔɣu ni tabili dikpuni ŋɔ la, yaa bipuɣin pɔri bia ŋɔ zaŋ yi sambani ni ka bɛ ti ʒe di fiila. Zaniya, zaniya, Masa zani ma ka n yɛli yɛlimaŋli. A ni yɛn niŋ shɛli di bi viɛla. A gbaai ka yaɣa zaŋ chaŋ police station. Zuŋɔ fonda shɛm beni ya, lala fonda maa bɛ niŋ la binshɛɣu na di bi niŋ. A nya saɣinarigu, bɛ yuri tayiɣi kubu pam. A nya chaŋli, eh, Aluta boys maa ʒiya, bɛ bi nyari tayiɣa shee bɛ kuui. Nyin ŋun deei da kasɛt maa, din tooi niŋ ka a di standing fan, ceiling fan, cylinder, iron, rice cooker n-ti tabili blender. Goro zuɣu photographer 1 and 2. Open me, I no go play. Mbori yom pam, I no go play. If you open me, I no go play. Ja mbori yom pam, I no go play. Sara, Sara, Sara. John, Goro zuɣu photographer 1 and 2. Goro zuɣu photographer 1 and 2. Remission Kɔkɔ. Wobɛte dwe. One corner, one corner, one corner. Ɛyɛ pay. One corner, one corner, one corner. Wobɛte dwe. Di pala ti zaŋ li zali ti zaŋ ti ti mi so. Okay. You understand? Di nyɛla binshɛɣu ti ni yihi zali ni a lucky fan di. Okay. Ma ti yi ku bɔra ti naan ti o ti yɛn yimna n ku niŋ ŋɔ ka ti zaŋ ti o ka mi ti ni yɛn zaŋ ti so amaa ti zaŋ limi jɛndi show ŋɔ maa Okay. a yi tu saha ka a di moto ŋɔ maa. Okay. So ŋun kam be shɛli polo ka believe ni kama moto maa ti mina ti ni ti yɛn zaŋ li ti so is a very wrong perception. Okay. And ti kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ku nyɛmi ti ni ʒini maa. La place est mission. Remission Kɔkɔ. Wobɛte dwe. One corner. Don't you know say you see I catch you. Loyalty catch you. Sister no parking, you see I catch you. Wow. Respect traffic lights. Hey. Red means stop. Stop. Yellow means get ready. Green means go, go, go. Loyalty go. La place loyalty. Okay. Yeah, si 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 na na go si na na go. Ta ta banku na banku jo banku na banku jo banku jo na banku jo abena na banku jo wetia na banku jo adewa na banku jo abena na banku jo wetia na banku jo adewa. La place Remission. Yeah, si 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 na na go si na na go. Ta ta banku na banku jo banku na banku jo banku jo na banku jo abena na banku jo wetia na banku jo adewa na banku jo abena. Kaka. A nyɛla n gbubi maʒini maa n paɣaya pam because biɛrim mali mi pam ni a ni dima fiila shɛli ŋɔ maa daga churi gba kaman ya kpɛmna kpɛmna tara yɛltɔɣa shɛŋa bɛni ka pa nyɛ n pahari ma suɣulo n ti tum tuun shɛli ka di chaŋ nayili nimmoo ka n yaa ŋɔ a yi nyaangi ŋɔ o kabina. Ka chaɣ yi ka tin ya pu. Ai ma ti na ʒimi hali ka a ti naan kariŋ. La. Binshɛɣu yɛn niŋ gba ma ti na naami ka ʒiya. Oh. N chaɣ duu ŋɔ nyu fiini. O ʒiya gaali. Puntara. Puntara. Na kari ya wa. N ku dɔm ya. Ni ku nyɛ boodin nim maa. N ku dɔm. A yi naai yi ti lihi lihi ka ti ni a nyɛ lɔɣu maa. N doya ka o ti zaŋ gaya maa tina. Ka na alhamdulillah. Ka sookili ka ti nyura. Ka o ti lee yɛli ma dee yɛtɔɣa shɛli ka di dam n suhi. Dom lee ku dam n suhi wula. O ba ni ti yi polo na yɔ. Ai! Ka bɔɣatiri yɛn zaŋ yi. Man na bi bɔri ni o ba yɛli la yɛtɔɣa. N ŋɔya n nachimbi so n taɣi o n zaani saha shɛli kam n yɛri o ni boori o shɛm. Ka bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ yɛli o, A mi malila m ma ŋun pun beni, ka a ni ŋun ka a bɔra, ka doo maa ka a bɔra. A'a, ka o zaŋdi kom pili na ti ti ma. A yɛn niriba dagɔrisigu ni kuri niriba hankali shɛm bee o? Tɔbu! Ti malila tɔbu ka chɛ zabili. Ninvuɣ shɛb beni o ni nya zabili, di lɛbila zabili. So mi o ni nya zabili, di lɛbila tɔbu. Doo ni nya zabili maa, a ni pahi n zuɣu ka tɔbu ka di lɛbi. Ni o mi o, ai, n-tɛha ka yimyim buyi n-ku taɣiri o mi zaa na. Ka o yi a yɛl o, Wee, Bawumia, m be Bawumia m mini o beni, ka a naan mi di be ka bia ŋɔ yaa yaɣi ma. Ni o ka o yi niŋ baŋ la. Ni o yaa yaɣi ma ni n ka liɣiri. Man nyam ʒiri ŋun yaa ni n ka liɣiri. N ka liɣiri maa m mi dirila yubu. Dama biɛɣu na ʒi neei ka ti bi tooi da di a dua maa kpambi pishi ni anu di mini gaari. Nyama, yim sheeje maa yaa ni o lan taɣi a zali nyin kamina ti yɛli. Saɣisi Ba ka bi ai. Ʒini na. Eh, ma ma me ʒini. A ʒini ma. Kula chaŋ nyɛ nya ye yi niŋ maa shikiri wumiya. Bawuya shɛb jɛrigiya o eh tara shɛb jɛrigiya o. A nyɛ laa n zo maa. Bia ŋɔ ni gbubi ma gbubiri shɛm ŋɔ. Kpiimbihi m bala. Bia ŋɔ ŋun ŋmanila anabi zaŋ man faabu ka bia ŋɔ ŋun kana. Kamani a jiri ko n nyɛ bipuɣimbila ka o yaa ni o mini so m-beni. Ka a doli. Ka a dola. Bia ŋɔ Naawuni o ŋmanila anabi zaŋ ti ma ni man faabu ka o kana ni di doli Naawuni di lihirila faa ŋɔ maa ka di piri bunahi zuɣu a ni bela di bini ŋɔ ka saɣi bɛ ka saɣi bɛ ŋɔ ha naa niŋ a barika niŋ a bara mani domi ka guti ka chɛ ti so guruba kaman shiiji ŋɔ maa kaman shiiji ŋɔ maa a nyɛ de yiŋɔ laɣibihi ŋɔ maa chuɣu a nyɛ yiŋɔ laɣibihi o yɛn tɛsi yiŋɔ laɣibihi ni ŋɔ maa eh bɛ kuli nyɛla ŋun ka laɣiri kaman vɔɣu kaman vɔɣu ti ni mi baɣa kani bia ŋɔ ni gbubi ma gbubiri shɛli biɛɣu kam o ba ni o ma kaman puuni domi bɛ bi gumsi bia viɛnyɛla bia viɛnyɛla Yɛmɔ so ŋun kam ku lan yɛli ni o bɔri a nyin deei Naan tɔɣ o zali. M bo. Laaro. Ai. N bɛ bi ŋɔ yi ma ʒini. Wan yi ma ʒini. Baba mia. Man na ʒini jɔni ka bi zaŋ zaŋ ka bɛ simi. Ai. Man ŋɔ ma. Ka Naawuni larigu la a mi bin gari ni ni sɔŋ hali ka di bia ŋɔ ti yi n zuɣu maa. Ma shɛba bɛni ban bi mi o. Ka di ka daa ti ŋmaa ti nya Shɛba bɛni ban bi mi. Na ka di pahi a dini. To maa naa mali laɣiri. To a ni mali laɣiri maa nyɛ di dee. Shikuru wumiya. Bee ti daa chaŋ mi liri o. Ti liri o, ti ni bo zaa. Bawumia. A ni daa mali liɣiri maa, a di nyɛrila ee so m-bo. Yim shee je yɛla ni. Ka lahi nyɛ so m-bo. N-yihi bia ŋɔ tari kahi. Bawumia di nyɛ shɛli kam ti nyɛ taba. Nyama. Shikuru maa wumiya yaa. Hey. Ah, tara. Shikuru maa tɛɛsi maa m-bala maa. Tɛɛsi yaa shikuru wumiya. Man ku parisira maa bi yɛli shɛli. Hey, tara. Tara Naawuni niŋ a. Nyini! M bi baŋ o yaami mi yɛla maa ka chɛ a puli maa yaɣiya. Binshɛɣu mi ka di kpam. Na, na, yanuma. Na, dawai. Na, ka chaŋ ka n saamba. Yawa tin kana maa alaafee domi de Dagbaŋ mi yɛra ni naɣa kpɛŋ mi lɔrila de ti kpɛŋ to din tahi ti ŋɔ maa ni n yi kpɛri la n bɔŋɔ maa zuɣu gaŋ ku bala yili yiini n bala Ka daa bi yila ka ti ku wumdi fiɛm ni maa. Ŋuni n-nyɛ pata paa maa. Pata paa. Ka di dee ka di daa niŋ ka bɛ dee bɛ laɣi ti. Bɛ ku laɣisiya bɛ niriba pam Ankara polo ni bɛ tari ba kpaŋ maŋ pina. Bo. Bɛ mi ni laɣisibu ŋɔ maa dee nyin yɛli ni a ba loori ka dee ka ʒiya maa bɛ yɛn ti kpɛm palli. Ka yi bi nya polo kpe. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu yaa ka ti dee ti kana ni ti dee ti ti du m-baai. Bɛ ni yɛn tari ba kpaŋmaŋ pina ŋɔ maa, bɛ ninvuɣ bɔbigu mi n-nyɛ ba. Bɛ mi ʒimi ni ninvuɣ yino ka bɛ yɛn zaŋ ti. Ninvuɣ yino ko. Din ŋɔ nimmɔhi bala. Ka di shiri niŋ ŋɔ maa n-yɛba ka n yɛn duhi gbihiri ka yɛn ni di bɛ ti n-zaŋ ti a. Maa yuli m-booni Lua. Dagbamba ni yɛli maa, ni chim chim bɔri chim, din yɛri bɔ chani ka bandi zaɣisi. Nimmɔhi bala. Ɛɛn, to di zuɣu ti ni kana ŋɔ maa, ti bɔri a sɔŋsim pam. Ti bɔrimi ti yi daa ku paai, ka bɛ ti kɔhi niŋ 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 ka ti yɛli ni pata paai. Yi dim ma. Yɛlimi ni o dim ma. O wum Dagbanli ŋuna? O gabira. O Dagban bala. O wumda. To Naawuni deei suhigu n-yaba maa mi pahigu ka pa ni ŋmɛri so bi zaɣisi to di zuɣu nyɔŋ polo maa musicians beni North ŋɔ gba ka musicians beni ti North ŋɔ maa tinim nyɛ kamani man pata paa m-beni Fansi Gadam beni ka di Makasio beni ni di n zo maa Sharifa Tukun gba bi beni South maa polo mi Shatawale beni ka Ebony beni paɣa la o beni to di zuɣu n ku tooi kahi bi zaasa bi galisiya to di zuɣu ti jɛnda maa ku nyɛmi kadama dee man pata paa mani ka n kuli bɔri ni a sɔŋ ma n-yaba ka n tooi deei lala kpaŋmaŋ pini ŋɔ maa n zaŋ li kuna Dagbaŋ ŋɔ Tamale tiŋgbani ni n-tiɛha ka sokam ti Dagbaŋ maa yu duu ka di kuli haliya ka di chaŋ katiŋa ka bɛ baŋ ni ti ni ʒiya ŋɔ maa no talent maa ŋun beni to di zuɣu n ni ku kaai ni yɛltɔɣa shɛli m-bala di zuɣu di ku nyɛla kamani tuma maa puuni yɛltɔɣa shɛli beni mi hali ti ni dee nya nasara maa naan yi paana yuŋ ŋɔ n-yaba ni bo a binyɛra maa di maani wɔbigu di diri wɔbigu di bo wɔbigu ka di a zaŋ mali di a jɛkura ni ku yɛn suhi a ni ka yɛla shɛm m-bala. To a kuli yaa nyin bom girada ŋun daari palli maa ka o daagi a yiŋ sambani maa zaa hali yi yiya mirili yin chaɣi bi wurim li yin ti yɛn diɛm diɛma a ni kuna yi diɛma diɛmbu shee ku daami kamani yili pinaayi zuɣu Abba wai a nyɛ ŋɔya ka n naa ku yilla ka gbaŋ lan maa daa yɛli ma puli maa ni mi shɛm n zuɣu n-sɔŋ ka n gbaai yaa naa tinsi zaa m-marigi ba niŋdi li. Karisu. Ni ʒiŋ ni tooi kuli loyi niriba ayi ŋɔ yoya n-laɣim taba ka di bɛn yiɣisi. Lala ka di be. A yɛn ni Makaso yo ŋun ŋuna n-nyɛri o dee TV zuɣu ka o mohi pam. Sagani bɛ o. Eh dee ai man bɛ man ko nyarila TV nim maa ŋun ŋuna shee n zaŋ mi waɣinli ŋɔ maa lo. M birim ba mini o paɣa nyɛma jiɣira ka dapaa nyɛma jiɣira m bɔri ni diɛma maa puuni ka sokam ti nya ka dapaa ka jiɣiri afo biɛri bukpahinima sonima ka bɛ wolim o je maka ka n lɔri ŋɔ ka so Zola. Kaso. Zola, Zola. Zola. Zogbeli. Zagbeli. Kaso. N bɔri ni ŋun yuli ti bi yina ka bi tooi daɣari ka shinsha binni n tooi daɣari Morgan. Yawa, zaŋ Morgan tabili o lu o bahi. Ŋuni? Morgan. O tibili kpɛm pam Naawuni zuɣu n zuɣu maa. Morgan ka n lɔri ŋɔ Fumaho mini Binsaa ka yɛn laɣim lu o. O tibili Fumaho kpɛm mini pam. Binsaa ka yɛn laɣim O yi bi dili n zo maa ni tooi Chaŋ ti di yɛli la. Hai ban bɛ ban bɛ chaŋ di ban bɛ chaŋ bus tisa gba bi ti ya ni bi chaŋ. Di chɛ di fansi gada. Ŋun ya maa ni bɛ shɛm maa yi bi lu o yiligu. To laa ka n di yɛn yɛli maa n yaba. Mɔɣu binkɔbiri zaa wali n je yiligu. N bɔrimi ni n lola o yuli maa. Fansi gada. To ŋun yili n zaŋ bi jɔhiri la bee? Ŋun jɔhi yuuni ŋɔ. N bɔri ni yuuni ŋɔ o lariŋla binni gba ka jɔhi. N bɔri fanga. O jɔhi yuuni ŋɔ n yaba. Fansi gada. Yaba vuumu a kpaŋsi maa bɔɣu ni o ya maa ni bɛ shɛm maa n yaba. N ni lu o galiga n bɔri ni ka o ti ku ʒimi ka o bɛ chɔri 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 chɔri. N yaba tibisɔɣili o ni ŋɔ yaa yɛn sɔhimi fansi garam mo kabiri maa n bɔŋɔ o kabiri maa ka n di sɔhi ka a zaŋli tima ka n sundi a ʒifuni n mali paadi ankara di mini o zaa yi laɣim ka nimbihi ayi ŋɔ puuni ka naan lo ŋuna dom o farin ʒini maa ka n lihira o mali ʒini pam ti lu o kpɛŋ o bi dihi taba ni din tooi din tum tuma. To a nyɛ loo maa yaa di bi kpɛri kuri bini di zuɣu a ni deei naan chaŋ ankara ŋɔ maa shee a chaŋla tiŋa bee ka a nyɛ buŋ ba. A niŋla kɔyi. Yi moto la biɛni ka a di zaŋli di dindali maa n ba n lee zaŋ kabiri maa din paati. Moto ŋuna roba n bala. Tiŋ chani ka di ku bɔri maa. To din niŋ ka a kani ŋɔ maa yaa ni sɔŋ ka mi gba dii palli alikauli a baŋ a A yɛn kpe loori maa ka a zaŋ li niŋ a bɔɣu lɔŋ ni ka ŋmabi li ŋ-ŋɔ di yɛn yi a bɔɣu lɔŋ maa shee a ti paala diɛma maa ni bee ka a viigi a sapota lana ni jɛbi tab dibayi ŋɔ maa ka a zaŋ li kpɛhi di puuni ka dihi li mi ŋ-ŋɔ ka chaɣ a yi kpɛrili ŋɔ maa bo danko n-vili li buta ka a zaŋ li kpe loori maa ni di naam maa. Ban kpalim maa yaa yɛn laɣim ba mi lu. Yɛma ŋun yɛra lana maa ŋun polo ŋuna man lana bi bara di zuɣu agogoloshi lana m bara n ni zaŋ ti o Ma yi kpɛri Man gba barimi gba zuɣu n barimi zuɣu gba n gba lana bi bara. Chaɣ n laɣim ba ŋɔ maa ŋun doya saafu nim maa ŋɔ yɛn laɣim ba ŋɔ yiya ni saa ko di mini di Shatawale. Ni ebony. Ni ebony. Paɣa n nyɛ o. A kai. Paɣa n bɔri n kpɛhiri ma ni A cholo cholo cholo. Ma zaa ka yi ti bi. Ŋun ŋun yaa. Ŋun ŋun yaa. To. Shinjuan polo ŋɔ ka yɛn libu. Fɔnse gadam. N bɔri ni n yɛli ya. Kabiri maa baya. Ŋun mi yɛltɔɣa na. Ŋun yaa. Ŋun yuli n ti yɛn be diɛma maa gba ŋun ti ku be dinni. Ai, ai, n bela yili ŋɔ dali maa ni ka n nɔya. A nyɛ yo. Man pun yɛ yili ŋɔ yi dani maa, o bi niŋdi binshɛɣu ka niŋ ti saawara. Ti mi nyɛ yili ŋɔ yi dani. Ti ni nyɛ yili ŋɔ nim maa, a ku yi ti ni nyɛ yili ŋɔ nachimba. Kaman o lee yaa ni shɛba beni bee o? Ka ŋuni n-su? Ka ŋuni n-su? Wai a pun piili di yɛn ŋmanila kum maa ka ŋuni n-su? N mi yuli booni Abdul Tala. Abdul Tala. Abdul Tala. N yuli booni Natasha. Aya! Ban no, ban no gbaŋ. Fana. Afa ni yɛli ma laa yuŋ maa yɛltɔɣa. Tɔri ka nim bɛ sunna nima. Munchiri nima. N gba Tijaniya nim daa yɛli ma. Ya. Mali yɛli ma yaa. Munchiri nim yɛli ma ka sunna nim yɛli ma ka tɔrika nim yɛli ma. Hali Shianim yɛli ma. Bɛ zaa nyɛla musulinima, Shia niŋ o ka naɣi bɛ mini so. Musulin n-nyɛ ba? Ka ka gɔrim bɛ o la. Oi, yaa, oi, di niŋ daba ayi. A ba ka ku bɛ ti duu n-ku paai duu maa zuɣu maa. Ee, oi, Natasha, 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 Natasha. Oi, no bɔɣu. No bɔɣu, no wa kpɛma. Gaŋ Di tooi biɛla. Ka fɔndi ka a yin kuna lamina fɔndi ka a yin kuna ŋɔ. Naa bela gumbahi. Oh wai eh, Imam Rashid fɔŋ maa ni ka Imam Rashid be wula wa doo ŋɔ sɔŋ niriba oi nyama mi ti nyɛ Imam Rashid n ku yɛn guum na n ti ku gbubi o ŋmara wai doo maa sɔŋla niriba yaɣi doo maa kpɛma kpɛma wa ba kpɛma kpɛma A ti bɔri kom n yɛli ma ka zaŋ jɛrikan tooi ti a na yaa. A yɛn malila kom ti. N yi chaŋ ba piɛla niriba maa ni. A yɛn wan gbaabu gbaabu shɛli Man ni zaa maa. Ninsalinima ni ku je yɛtɔɣ shɛli m-bala, zina ka a niŋ o. Zina ka a niŋ o. Ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli maa n gbaabu ka yɛtɔɣ shɛli. Din ku niŋ ka a gba niŋ ti pa wumli gbaagi o shɛm maa, a ku nyɛ o ni tim a nuu ka n ku gbubi nuu maa ʒiya. Di bee nyɔni, a bela o nyee ni. Ti ni ku yɛn niŋ shɛli yaa. Tom mina ŋun daŋ kpuɣi. Ŋun daŋ kpuɣi. La viɛnyɛliŋga. To lala liɣiri ŋɔ maa ka di laa yuuna n-nyɛ li. Bana ka yaa paŋ ma m bee yaa tiŋ ma paŋ suɣulo paŋ ma ka daa n dim laafee maa bee. A samli yɔbu tɔm. M ti ya maa ni maŋ ka alaafee ka bɛ yɛn zaŋ o chaŋ ashibiti. Wula o yi pun bɛrimi? Ai, man ŋun bi kuli nyɛ n zaŋ liɣiri ti na. Ŋun man bɔhi ma mi yaa la, man mi din be shɛm ŋɔ maa naa din kuli beni ka ti ni ti ka a zaŋ baŋ. Ka liɣiri ka ka chɛ tuhi maa ŋɔ ti ku yɛn yi kpe ŋɔ ni tuhili chaŋ tiŋkpaŋ. Ka nyin tusa ayi n-nyɛ li, m mi di ku tooi zaŋ taali a ka ʒiya. Ma paari nya mo ŋun biɛri ŋɔ maa di tooi niŋ ka ti ti dili niŋ o ni ka o lahi kpi n saha liɣiri maa bahi ka biɛri. Di zuɣu di tuuli maa yi ni niŋ ŋuna n chaŋ zaŋ ti a. To pa tali chɛ ka n ku zaŋ ti o yaa ka yi ni nya m pahi. Ai, Ai, nyumo mani nyumo maa di tiri ma la kansa. Din niŋ ka di mi. Na ŋuna bi nya. Dina n-ku nyɛ man bindirigu. Eh, ai, man yi nyuli m puni. Eh, man bi tooi, man bi tooi nyuri li. Wala bala yo. Eh? Ya ŋɔ di bala. Ti ni ŋuna ai. Ti ni nyɛ de binyɛrisinim maa. Kama ka shee na. Ami kpa ka bi ku dan ti maa. Ai, a ku yɛn niŋ shɛm. N daa nyurili pam ka di ŋmɛma. So daa yɛn ni deei ni alaafee ŋɔ maa alaafee maa ni tabili di mi kɔ di maa. Maa gbaali sari. Ka wula ka a niŋdi shɛm maa? Bɔ m-bala? Bɛ bala? N-nyɛ ka m mali ʒiya. Check, check, black and white. Amaa din kandi pun ku ye ka ti be nimaani maa. O di na bi lihi gbaali o. Laɣiri maa gba m bɔri ni n labi maa. Feet m-bala. N je lala. Maa m mi na tɔɣisi ni ti kana ka a zaŋ laɣiri maa ti ma ka n chaŋ a ni shihiri ma shɛm maa gbuni. Waa waa. Waa waa. Waa waa niŋ maa ka a sahi. Zaŋ laɣiri maa ti ma ka n chaŋ bee wuli n-tɔɣi m-bala. N to a lɛbigirimi m bɔrila yuli. Lɛbigu maa soya ka ba lee niŋdi ŋɔ. N niŋdi ka bɛ timdi a surugu ni. A yi n-che lala, wula ka a niŋdi shɛm maa? A bi ŋmani zaɣ kurili. Bɛ ni lee bi ŋmani zaɣ kurili. Nyama ni di niŋdi shɛm maa, di tu ni a baŋ ni bɔrisi. N ku tooi baŋ a ni bɔri shɛm, mani ni ku bɔri shɛm laɣiri maa. Mali ti tɔɣisimi bee ka lala? Tɔɣisi zali n-nyɛ li, ka ti ti kpaai na ka a kpe nti so chinchini maa, di niŋ ma lahiʒiba pam. Ti daŋ ni laa ka ti sɔra. To zaŋ tima ka n yi mi daŋ ni laa ka yi sɔra. Zaŋ tima ka n yi. N ku lihiri a nubihi maa, nubihi anu n-ku nyɛ li. N je dagɔrisigu. Bee wula ka. A zabila nubihi anu. A ni diri, a ni niŋdi ka shihiri maa, ma dagɔrisigu ka a niŋdi maa. Ai, kai. Di mi kana a yɛri ma ka n yiɣisi yim n je gbali. A di beni ku ʒini ma ʒini. Gungaŋ fiinsi m-bɔŋɔ, yi ti bala. Chicken pox. A yi je lala wula ka a shihiri n dini? Ai, a ni je la, man je dagɔrisigu. A mali yɛltɔɣa bini ka dini mi shihibu mi di daai. Man gba dini m-bɔŋɔ. Ka a dini maa dini ni kpɛm shɛm maa laa ka n dini kpɛm. A ni shihili maa a bi nya din be. Ma din chɛ ka n nini lee nyam ka n lan yɛn shihi. Ai, n shihi wula? Wula ka a ni shihi? A yi ka alaafee zaŋ ti ma ka n chaŋ ma di zuɣu ka n bɔri laɣiri maa. Din suhuri kpaŋ ma. Oi, kpaŋ ma. A gba lihi n chaŋ ka a ti di shɛm. Ka lan yɛn dii chaŋ. A gba niŋla din tu kamaata maa. Mari n tuma ka yɛn niŋ maa, di zuɣu ka yɛn yaa zaŋ ti ma maa. A ku zaŋ mi n be n dɔni, kom bi mali ma. N to ku doyi gam ka ti. Ayi n be ayi n be n dɔni, a niŋ da n ka alaafee, n dii ka alaafee o. N ka alaafee n biɛrimi. To ku kpaŋ n zuŋɔ maa, a yi ha ka lan ka alaafee maa di ka yɛtɔɣa shɛli. Wai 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 zɔna zɔna Hali o wai ŋun tirisi nyaaŋa kana, ʒiri ka a ŋmari maa. Gariga alizini chichɛli zɔna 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 chichɛli wai M ba, ba yini bɛ yini shee ka ti bɛ ʒiri shee ŋɔ. Oi! Wai Ka naɣila nyɛla yiŋɔ gom. Oi! Ka naɣila n-dila go. Ka ya ya zom na. Samba mi ka dati o aba n na ʒi nyɛli. Oi! Ŋun bahiri n-nyɛ bunahi. Aba! Di na ʒi n-niŋ. Ka naɣila n dila n yo. Ka naɣila nyɛla yiŋɔ bunsarigu. Aba! Oi, di ku nani. Oi! Wai! Ya ya! Kɔntam birantam n na ʒi n nya. Kai samban bɛ kaɣi dati. Oi, aba! Ti ni lim binyɛrisi din gari ŋɔ ni. Hey! M ba! M ba! Oi, aba! Wai! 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 Famiya ti! Famiya ti! Famiya ti! Zomna! Zomna! Bia lan chani ka m bɔra. Cham yomyom! Cham yomyom! Hai, n na ʒi n-nya. Hai! Amaa nyin daa di yɛn chaŋ daa ka a ma ti yɛn chaŋ daa. Kai! Zomna! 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 Zomda! Mirigiti mini o paɣa! Mirigiti mini o paɣa! Ai, n na ʒi n-nya! N na ʒi n-nya! N na ʒi n-nya! Oi! Heei! Ka naa lan dila n yo! Ka naa lan dila n yo! Hai! N na ʒi n-nya! N na ʒi n-nya! N na ʒi n-nya! N na ʒi n-nya! Ai! A niŋ o ka di ŋmani bo? Oi! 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 Nyawa, patapa, lamina. Patapa m-bala. Ŋuna ka ti ku ʒiya ŋɔ maa o ku nolina jaŋ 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 Naawuni zuɣu nti garita. A zuɣu n-naan ti a zuɣu n-dam ya o. Nyini ka a ku nya a laamba ni ʒiya ŋɔ ka a ku yi n-kanna ka di bi niŋ nyɛ suhupiɛlli balle a ti yaagi a naŋgbani footi. A mi sa chani a chani ŋɔ maa ka ti zaa niŋla suhupiɛlli. Yi chaŋ maa wula n-nyɛ pina maa tim maa, yi sa chaŋ maa wula n-nyɛ. A nyɛ ŋun ba a ni ti lan bɔhi shɛm ŋɔ maa, ti ni chaŋ kuna maa wula n-nyɛ li? Yi zaa bi lihi ti. Hal ti ku yu ti mari tuna a ni deei pin shɛli maa ka a zaŋ ti zaŋ wuhi ti bee ka lala? Ɛhɛ, ka a chaŋ pini deebu bee ni bɛ yɛn ti ya ti bia bɛ yɛn ti ya la kpaŋmaŋ pina, ka kpaŋmaŋ pini deebu ka a chaŋ ka ti zaa hal n yɛli ni a ni chaŋ ŋɔ maa a chaŋ a ʒi binshɛɣu kuna ka ti ku ʒiya ŋɔ sɔhi maa zaa a ni chaŋ ti bi lahi nya hal ka biɛɣu ni mali ti paai ŋɔ ti bi nya ka a ti kana ti gariti ka ti ʒiya ŋɔ puhigu kani. Ɛɛn to bɛ sa ti ya, bɛ mi ni sa ti ma, bɛ sa bi ti ma. Bɛ sa bi niŋ bo? Bɛ sa bi ti ma. Wula bɔɣa nyɛ sa niŋ ka bɛ ti a? Ɛɛn to dimbɔŋɔ wuhiri ni bɛ fama mi maa. Bɛ sa fama mi zaŋ ti Fansi Gadam. N lee faai kaman wula? Wula chɛ ka bɛ faai? Ɛɛn? Ɛɛn m ba a ni bɔhi shɛm ŋɔ maa, di niŋ nyaɣisim pam. N ni kuli m-baŋ ni bini ŋɔ maa ni luusi li, ti ni ku mali shili dundɔŋ ŋɔ ni n-yi ni chaŋ Ankara ŋɔ maa. M ba mini m ma yini so kuli bi n yɛli a mini chɛ ka ti puuni yino ku mali shili n-doli a nti nya a zuɣusuŋ tariga. Yi shinimi ka lihiri ma. Ti ku bemi ti paagi Ankara. Fansigadam mini Wɔbba ni o ma ni bɛ family zaa, Naawuni zuɣu bɛ doli o mi n-chaŋ Awoso. Ka bɛ ti ʒiya n-vari n-tarisi bahanima n-suhiri Naawuni nima n-tiri fa shɛkada. Naawuni zuɣu bɛ ni ti boli m-boli pata baa ni n yina ti deei buni maa, n na bi varila tarisi baha maa ŋ-ŋmaligi li ti fa shɛkada. Ka bɛ zaŋ bol o yuli ka o kana ti deei buni maa. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa, din ku tooi chɛ ka bɛ zaŋ pili maa ti a nti so ka bɛ ti a. O noli m-malisi yaɣi ʒiri ka o ŋmara. A bi sibisila pili maa, a di tu pili maa yi sibisi a, bɛ naan taai li. Ŋɔ maa zuɣu ka ŋɔ maa zuɣu ka n daa pun yi o ye yila maa, man ŋuna man takpara pun bi loli maa. Yili boli bala ka bia kuli yelli bia ka hali baan dɔɣi tabi dikpuni gɔndili o zuɣu. Yi yo bo m-bala ka n chaŋ ti yɛli. Ka a ye yila, a ni ye yila maa, din ka bɛ yɛli maa. Naan yi yila maa ni ni di ka ni lo safɛ la safɛ viɛn ni di ka di ka gbunni. Di ka gbunni. Bin bɔhi faransi maa ni naan yɛli ni lo safɛ viɛn pipi pɔn ni di ka gbunni. Ka ka ni me message si bɛ di puuni di pa di ka gbunni. Message bɔ message. Message nim ŋɔ ka bi doli ni zaŋ yɛltɔɣa shɛŋa n niŋ filim maa ni din ka bi yɛn doli. Ehe bi bi doli gba ka doli popular popular song maa. Yili shɛli din ku bali sokam bihi ni ninkura noli ni ka bi gbubili Ghana n bi nyɛ yilli maa ni bi chaŋ luɣi shɛli. Ehe hali a yɛn sambani ni zaa yila maa di chaŋmi. So n yiri bi nyɛ binshɛɣu kam din ŋuna di tu ni deei popular song maa. Ka bi ŋari ma zaŋ ti fansi gara ka shɛli yili amma yili relax. Yili relax yili relax mi n ʒiya ka ka shɛba mi so mi doli o bia chaŋ ka ti zaŋ ti o. Baŋmi yɛltɔɣa ba a yi ba maa yɛri ninvuɣu shɛba maa. A yi yɛli ti tɔɣa ba maa yɛri ninvuɣu shɛba maa. A ʒimi o ʒimi. A wo ni ŋɔ lu so ŋɔ n bi nyɛli ŋɔ ŋuna yini mɔŋ mali yini ku fama ti fansi gadam maa. Ma yiri yiri doli ma chaŋ biri yɛn lihila yi gba ni ku taa ka zaŋ li tima. A yila ka gbunni di zuɣu ka taa. N ka gbunni n ku tula so n bi tu so di puri. Wuhim ma yila maa puuni bin di bin yinga gbunni ni ku nyɛ shɛli. Ka niŋ ma bua maa ŋun o zo maa yili niŋ ma bua maa ŋun bua maa di gbunni. Bua ti ku bɔra ti yɛn ni naɣibiɛɣu a ku bɔri naɣibiɛɣu yɛn yɛn lunsi niŋ ma bua. Bile n yila ni di ka message maa din kama lee bɔri nɛma niŋ ma bua n yila ŋɔ yi ka message ni ŋɔ niŋ ma bua gba di gba ka bukaata. Kam zaa sa kunu hali n ba ni ma gba bi ku jani tooi timo Naawuni yɛn bɔhi ba tima. Naawuni zuɣu yiŋɔ zaa VJ nima Naawuni yɛn bɔhi ba tima ni Ghana nim zaa naŋgbani. Sanu ka Naawuni bɔhi. Ʒini ka chu o n bɔŋɔ ŋuna Naawuni pun chibiri o nini o bi lahi bɔri sama Din chɛ ka a bi di maa yoo yoo ku mi ni zaŋ ban tahili yoo ku yɛn ni kpɛ yila maa di shiri ku ki Nyini paɣa nyila yaa ya Naawuni pun chibila nini nyini a bi lahi bɔri Labina ka sama chu N po na n mi niŋla Michael Jackson n po na di ko niŋ Michael Jackson dini n zabiriya Michael n Jackson. ko ʒimi ka n niŋ Michael Was the Jackson last. Ka ti kpɛ gilaasi ni suwa m paligi. Ka dunia zaa wum din damli. Yili na ma ne yila yila. Ka wan kona ko kama yɛn yili. Ma ne yila yila. Ka ti nɔri ʒiya ka niri guugu ʒiya ka ti nɔri gariti la ka vuum piri namda bɛ sɛ. Simiti zuɣu kunkɔŋ de ka o piri namda di Ma ne ŋmɛ yili shɛli ŋmɛ yili ka chɛ yili ŋɔ ti yɛma dina biɛni mi. Ma ne yila n pɔra. Wa! Biɛrim biɛni. Biɛrim biɛni. A nya yaa, dina niŋ ti tariga. Dina niŋ ti tariga yaa nyaŋ ti. Amaa n Duuma la Naawuni, o ni gahinti ti mini di bia bia geeminima. Haba! Wankɔna, hali nana maŋmaŋ o wala wankɔna. Dunia, dunia zaa man bi nya yilli maa din bi kpa luɣ shɛli polo. Ka di ti nyɛ popular sound ka ti zaŋ chaŋ ti tinila yili kpiŋ ŋɔ, yili kpiŋ ŋɔ di zuɣu ni di naba total chi. Ŋɔ ya wumli ni hali yaa kpe kpe, yaa kpe so bi mi li, bɛ ti yɛri bi kpe. Wankɔna, John wala wankɔna ka nana wali. A gba yaa Obama daa wala mi USA. Hey! You see, USA, Obama ko ka ka bɔɣi ku lan bɔra. A bɛ ti nya Asante he so chandi a a kam. Asante he yɛn chaŋla luɣili kam wankɔna ka o yɛn zaŋ bahi ti o ka ka bɔ ka i lan bɔra. Di ku pani gu biɛri dibu ti pahi ŋaaba ni faa zuɣu. Garimiya. Wa alaikum salam. Patapaa. Kuma ti kpee. One corner, one corner. Ɛyɛ kpee. Oi, domin ti yɛri yɛri. Wa, ni su suhigu gaya. Ŋun sa ku ʒim hali ni dini yo. Ti sa bi gbihi. Gomɛ biɛni. Ka mi ya ti yɛn nyee nasara. Ashe ti ti bɛ nya. Wa! Zon mo ka ka. Ta bugata maa insani chima ba. Na na yɔli nya bani. Insani Ti wahala ŋɔ, ti wahala ŋɔ di kɔŋ bɔɣisiri mi. A gba ya. Mama ya. N sa viɛla ka chɛ na doo mi din bɛn ku deeri ka Naawuni zaŋ dama shɛli. Na nyɛli ŋɔ. So n sa viɛla ka chɛ ka ti yɛn yɛli shɛm. Yɛlimaŋli ka chɛ bia daa da loori palli. Din daa ti luhi. Di zuɣu yɛli yi paaga. A zaŋla suɣulo. Din niŋ ŋɔ maa. To din niŋ ŋɔ maa to. Din yɛn soya din yɛn niŋ maa. Ma gba bi lahi yuuri ma sɔŋ. Din shee wuhi ni birain ya. Naawuni zuɣu. Ka ŋun buɣisi ka bi nya gba. Nyama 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 nye di saɣaya n bi mi ni a sarisi ma yi kpɛma na ya di zuɣu di saɣaya yi ku kpɛna n ti ku yɛri bi bi hali ti mali ni zuɣu suŋ m-bala ŋɔ maa di sani lee nyɛ zuɣu suŋ chɛliya ka mani m-baŋ ni zuɣu suŋ n-nyɛli n-gari yini m-baŋ di zuɣu suŋ nyɛli ni di chaŋ ti bɔri shɛli maa m bi nyɛli kuna ka a yaa m-bɔri a yu ka ti kɔŋ li ka di ti lahi nyɛ zuɣu suŋ di di nyɛla n ʒilimi kuna din ŋuna zaɣila ni ti zuɣu suŋ hali ka yi di yɛn puhi amaa m bi nya ka di ti nyɛla zuɣu suŋ zuɣu suŋ din sani yɛli nyɛma ka ŋɔ hali ti mali ni din niŋ ŋɔ maa soya din deei niŋ ma sani din niŋ ŋɔ maa naɣ binshɛɣu n kani la so din niŋ ŋɔ maa yi di ku gbubi a wɔri maa gba a bi guli shi ka di paai yuŋ n kɔŋkɔm naɣ zuɣu n di paɣa. Alhamdulillah. Man gba di paɣiri gba. Domi a nyaɣisim yi kuwa. So ni tom kuwa. Dagbaŋ yɛn yaa ni mali nyɛ waliwali di sola ka nyɛ waliwali. O ni zaŋ li n kuli maa n kuna ŋɔ maa so mi din paari o yuŋ buɣim amaa bɛ nyɛmi ka di niŋ wula o mi ku gbubi o zuli. Bɛn yɛli ti paai ni di niŋ ŋɔ maa soya din dee niŋ maa ka ti ni di bɔri gba ka di niŋ ŋɔ maa a yi kpuɣili ŋɔ maa din ka naa ku tiri tooni. Din ku biɛri maa bi nyɛla Ghana nim ni ku yɛli ni ban ku bɛ Ghana nyɛ ŋuni n nyɛ kpamba ka pɔti ni o bi ku nɛ ʒiya ka kɔri kpahili mini di zualinti ka di kpɛ tingbani ŋɔ puuni ka bi ku nɛ ʒiya lihiri ma ka bi foma ŋɔ maa naa zuɣu dini niŋ ma lahaʒibisi ka Rawlings maŋmaŋ ka o ku bɛ Ghana ka yi ni o chɛ kɔri kpahili mini di yoli yoli n ŋaŋli ni faa naa zuɣu ka bi foma ka o bɛ tingbani ŋɔ maa puuni Ghana ka lihi ka bi yɛli shɛm to dini n ku mali ma muɣusigu ni tiɛha. Patapaa din ku niŋ shɛm patapaa ni bɔri shɛm din ka ti yɛn zaŋ ti o o yɛn ni ti kpɛm vahili di ka ti yɛn kpɛ yi gbaaya din chi yɛn doli ni di din niŋ o di soya din yɛn niŋ a nyɛ hali hali ti shim ni so kpi gba ka a wuɣusi maa labina ti polo patapaa maa bɔrili. Dini n di bi zaɣisi. Bi polo niriba. Bi polo nira hali ti polo niri gba yi kpi ka ti nyɛli ti baara. Hali ti ku nyɛ yi ban ʒiya ŋɔ puuni so gba bee yi puuni so ma yili bee ba yili so n yɛn kpi ka n yɛli ma ka taali bee taali di nyɛli. Bɛ zuɣu ni yɛn yɛli shɛm yi bi tooi vooti ma ka n nya amaa di kpaŋ yɛ ma ka yi zaŋ yi yaa n yina ka ti tuhi deeli dom ti ŋmɛ n fali. A deeli maa. Ni ma yɛltɔɣa shɛli ni Niri nyɛ ŋɔ ka di pun yɛli ŋɔ ma diri yɛltɔɣa din maa ma. Kulimiya sokam sokam kuli. Waka ti mɔri mɔri kpɛri na la. Ha? Ta. Wula. N dɔla hali ni yili ŋɔ. N'o ti kɔbu. Tara a nyɛ ni yɛltɔɣa shɛli maa o. A nyɛ bi. N waya dago suŋ dari di maŋa o ni ti maa di zuɣu sokam yɛn nyɛ o ma shi o laɣa. Ko o ni yɛla ni o malila yidana maa a dolo n yaha. La di ŋuna o bi mali ŋuna. O chana ka a dolo. Pumpɔŋ nachimba maa bi shee jɛn taka yaɣaya o ku yɛn deegi a paɣa ŋɔ maa di bi to. Ka a daŋ taɣi paɣa zali na. Gafara. Afa. A nyɛ mani ya n kanna. N de la n bi miya. Di saɣaya ka a baaba bula biɛɣu mini ti paɣa ŋɔ sunsuuni. Yɛmaŋli ka zabili ka n kpɛna paɣa soli ka ʒini ka wum yɛn mali shɛli. No, ma ni yɛri maa ya. Tara. No, ʒini maa ka niri ŋun tooi di liriti na ti yiŋ ŋɔ maa. Ma mali binshaɣu ya. Naa zuɣu a gbugbulo shi gbubimi hali ti ni chaŋ ka ti zabi zabili. A wum ya bɛ ka zabili ka n kpɛra. O yɛla ni ka zabili ka a daŋ yiɣisi taai shɛm maa ʒini ka o yɛli. No, pun Naawuni. A fuma o lemi ka o ni ko nyaŋ o. O ʒini laa ka di na nyɛ di niŋdi o mi. Chɛri shee ni m-bɔŋɔ di yi ti ku yiɣisi ʒi o Ya ʒini ka wum. Nyɛma ʒini ba wumiya ʒini ka o yɛli ka ti wum. A ni yaa n-kpɛra o na bi yɛl o yɛn yɛli shɛm ka nyin kul yiɣisila n-lɔri gajugaju gbunni la. To n wumda. To, masa alaafee ka n chana n-kpe yana shɛm maa. To ti wumda. Paɣisaribila ŋɔ zuɣu n-kpɛhi maa. Yɛlimaŋli zuŋɔ paai bakɔi bee bakɔi dibaayi m-pali maa, yi kul ni o n-tɔg o zali n-diri o fiila ni bɔri shɛm, o bi tiri ma saha. O mi ni bi tiri ma saha maa, zuŋɔ ka n nya o tɔg o zali ka o yaa bi lan ti ma saha ka yi yi zuŋɔ ŋuna shee lan dol o chani ti baŋ o ni be shɛm polo bee binshɛɣu din chɛ ka o bi tiri ma saha. Yɛlimaŋli ka dol o na ka di ti nyɛla masa ŋɔ Di zuɣu. saha di yɛli ka di ŋɔ yi dam la. M bi like kaman m ba paɣa ŋɔ ni ʒiya shɛm ŋɔ. Amaa man mi ni o ma taba ni o karaama di yaɣa ka a size m bala. A nyɛla bee? So din pahi a size m bala maa. O kpuɣimi a chuɣu sɔŋ ka ti nya. Paɣa yi zaya ka o zaya shɛm o bɔri ni o bela ti ni ban ba o kɔbili ni ka n gbubi o viɛnyɛla. Kaman o ʒiya ŋɔ o ni viɛli shɛm ŋɔ ka o viɛli m ba o naan viɛli gari lala. N kamina ni n ti bɔhi a ka a yɛli ma a ni bɔri laɣ shɛli a gba a bo. Kaman taa ka zaŋ madam maa chaŋ n tahi ma na m-bala. M bi zaŋ o bira pa n tahi ka a gba laa lee nyɛ asara lan kpee ka a mini o yi beni ka ti ma piri o yaa yaɣa nyɛ maŋmaŋ mini o yaa yaɣa a bɔri laɣ shɛli n ti a bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma mani ka bɛ booni Prince Abu Dhabi maa o yɛli mɔni ka n dira. O yɛli laɣiri a yi gadam mini saako diɛ show shɛli din daa kuli niŋ dadari ŋɔ 9 September maa mani n daa bo laɣiri ka bɛ organize li n niŋdi binshɛɣu kam hali n bi deei din ni di zuɣu maa n bi diri laɣiri ka zɔri dabiɛm wula m ba o vali na tira moo Ayi binshɛɣu bi molo a yi yɛli yɛltɔɣa shɛli maa dini n di Baka a yi daŋ o ʒiya ni daŋ ba Karampa charge ma. Di charge, di charge. A je laɣiri maa. Liɣiri maa ala, ala. Ni taa ka ni taa kaman 1.5 billion. Shɛli kan kɔn taali ka a chaŋ ti yɛli. Nyɛ ŋɔ bɔ. Man bi wuya. O la ka o la niŋdi shɛm maa. Liɣiri maa, liɣiri maa. O ni wumdi damli maa. O na ʒi wumda na, o na ʒi wumdi. Man ʒiya ŋɔ ka saɣi. Di saɣi. Di saɣi, chaɣ ti nyɛ tabiya. Baa nyaa. Nyin di lan tuui ti su. Nyin ku mila ti nyɛ taba. Di tim o, di tim o. Di tim o, di tim o. O, a tim o ti nju. Madam, Ba wumiya, ba wumiya. Sɔŋ maa so tiŋa, ai, sɔŋ maa so tiŋa. Wumma ni gadam gadamnim deei o mini saakurigia ni ŋun organizer li. A ku doli doya o buɣisi o ni tumdi tuun shɛli maa a baŋ gba nana gba ŋun daa sɔŋ o ka o ti maa. A wumdi o ni di fiila shɛli maa, m paɣa maa ka o yɛri maa o ni o yɛn fuɣimi bia maa maa mini. Lihi laɣ shɛli o ni yɛli maa, a paɣa maa loori pun ka nimdi maa barigiri o. Chaɣ ti zaŋ deei liɣiri ŋɔ yaa, a ni nya so ai ti ka o zaŋ o chaŋ ka ti deei liɣiri maa ai a mi o ni kɔhiri shɛm. Chaɣ ti deei liɣiri ŋɔ ka a nya ŋun bara. Ti ka ti ka na yaa. 1.5. 1.5. Nyama. Chaɣ ti deei. 1.5. Billion base. A billion bee. N lan diri shee. 1.5 billion. Nyama chaɣ ti deei li. Nyama ti di ku yɛn lihimi n-nyɛ so ka a bo bɔbisi ŋɔ ni. Chaɣ ti kpɛhi liɣiri ŋɔ nuu ni ka a nya nya o ku organize ti gba chaŋ dee paaki maa ni di chɛ yo ti chaŋ ti chaŋ ni nyin ku yɛli kaman ku so n-ʒi bee wa nyin di pun su Paɣa maa zuɣu ka o bo liɣiri maa Ɛɛn ka zaŋ o chaŋ o yi pun kana ka ti milisiri maa mali saha ti deei liɣiri maa ti yɛn zaŋmi chaŋ n gba ti zaŋ sɔŋ ti sɔŋ ŋun bara Daa maa viɛla. Ɛɛn daa maa viɛla n shɛli din tooi niŋ ka ti nyɛ ŋun mali Din nyɛli yaa ŋun mali gbuna gba n pii bo so ka chɛ chɛndi maa sɔŋ ka ti dira. A ni kpuɣi kom yina la bindirigu bɛ a Man ti kanna yaa man piri yili maa puuni. Ka bonkuna ʒini gba chaŋ. Ka wula ti tira n dula? Ee shɛta nyɛ mi a ni kpɛna la. Di bɔri yɔn yɔn. Saha bi saɣimi tima di zuɣu ka bɔri. Laa ka saha bi saɣi ti ti gba. Ya yi nyɛ taba yaa. Yi nya Chaŋ maa wula ka yi paai? Kanna. N chɛbisila ka yi chɛbisi ŋɔ. Chɛbisi. O kpɛm ti faagi o chihi chɛbisa. Ka ti wuma yurilim. Ayi! Maa nuu lan ka dinni ya. A saɣaya. O saɣaya. A saɣaya. O saɣaya nyɛma. Chɛ laasho. Ya saɣaya. Laasho ka a niŋ maa yibdi ya. Di yɛn kpila ka kɔŋ ŋubiri ŋɔ maa. Niŋ juuga ama m bahi. A viɛli ŋɔ ka zaŋ o ka alaafee. O di ti ma ka o lu. Shɛta di saɣaya a lan tu ti yaɣa pam di saɣaya shɛta. Zaŋ o bahi ka ti chaŋ saa bi saɣa ti maa. Chaŋ tabigu. Tabigu ma. Ti bi nya ninvuɣu so gba ka ti doli. Di saɣaya ba a lan kabi ti zina maa ya. Nim kpulli n ku bala maa. Naɣ nimdi bee buŋ. Laakuru nimdi. Lɔri maa di puuni. Doli ma yina ka n ti saani chɛ n loori za sambani maa ni. Awa ku tooi ku ba. A di saɣa ni o ku tooi. A cham. O bee zaŋ mi taɣi laɣiri. Bee zaŋ a taɣi liɣiri. Aziki ka a zuɣu ni maa ŋɔ aziki bɛ n zuɣu ni ka diri nya. Chima ku n nyɛ ninvuɣu maa ŋɔ. Ŋɔna ka niŋ a wula. Ai yɛlima yaa ni nya ma ka o nuu ni o di nyɛla ma yi saɣa ka Doli diri ma na ka liɣiri ti maa. saani taɣi. O ti chima. Ti chaŋ. Din ma ni kuwa. Ka a chandi yɛn zaŋ ti o maa zaŋ li taɣi. O yɛn niŋ la. To a ni yɛli shɛm before ka a chɛ ka n suhu pam maa yɛn niŋ la duɣubili. N ti ma bee o. Zaŋ taɣi. Di zuɣu ti chama. An tinda ni chɛ ka binshɛɣu kpaɣi yi. A ti gaagi o bɔɣu. Binshɛɣu ni kpaɣi Ti yɛli. gaagi o bɔɣu zuɣu ŋɔ bɔɣu bahi ti gaali. Ma kpiri maa zuɣu ka dina tira bɛ puŋ an tinda. Ti gaagi o bɔɣu zuɣu ŋɔ bɔɣu bahi. Zuɣu bahi zuɣu bahi. Nyɛma bawumia garijini. A tamla ti yurilim maa. O zaŋ taai na garijini. Ai ka yisima. Nuwa. Ni n zaŋ bia maa chaŋ. Di ka taali. N ka taali wula tara. Ka ti pun yɛn deei di liɣiri maa ti ni dɔɣi ka deeri o daasaraki. Tara la ka Ai. Ka ka ti ni dɔɣi ka di pun yɛn deegi o daasaraki. Tara. O tara. Kara bia maa chama. Ka nyini su o. N mini bia maa doora ʒini tumba taali o. Tara. Laɣa shɛli a ni bi chaɣ ti nya ŋɔ maa a bi mali. Wula ka n bi chaɣ n bi saɣi. Ka nyini yɛma ni n saɣi ka n saɣi. A ni saɣi ka zani n lan nyina a nyina niŋdi o maa ma dini n ku o su. Tara. Nyini yɛn ni saɣi ma ka n saɣi. Bee ka laa. So n buɣi ma n kɔŋ liɣiri maa ka lan kɔŋ n paɣi bee o. Di ka taali nyini n kpuɣili taali maa yima o di pun bi bɔriti. O bɔri ma A bee. niŋ yi ku kana ti ku miri o nina n lihiri a shɛm. Bia maa na ʒini ka ka bi bɔhi ti ni ti diya. Tara. Tara. Bawumia. Tara. Bawumia. Tara. Bawumia. Tara. Ko na nyama biɛra. Nyama biɛra. Zuɣu ti dambi maa ŋmam maa. Din ŋmama. Tara. Ma ni ŋmɛ tab zuɣu yi shin ka gbaba. Ni ma viɛnyɛla. Ee man ka la. Tara. Iya. Tara. Iya. Tara. Tara kamina. Tara. Wa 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 wa. Nyama, saya ban shi wana. Mai yake de tana ko paga. Eh de. Ko ngal ko mai chante mi dam jara. Eh. Ya ile ki kat bu dam ma anin banera. Na. Na. Yam jawla. Na. Bebe. Ka fa ya chinya. Mba. Tin kpɛna maa alaafee Bawumia o nyɛla paɣa niŋdi kore o mi ku n chaŋ bia maa yiŋa o ku yɛn tuo mi hali n ti bari mɔri chiŋ O mini din lɔɣu. To ka yuŋ maa ka o sa ku fabili ka to biɛɣu ŋɔ yi ne ni de ni zaŋ o na ka ti de n ti paala ka a lihi de yɛrɔ mi. Wusa kpaala ko biɛɣu chɛma yuŋ la. Ka nyɛ N zaŋ n zaŋ kpaŋ ko maa niŋ ti ma ka di. Maa na zaŋ ma fa. Ee nyaba. Mba. Ismail. Din ka na ni ti niŋ ma yɛrɛ yɛrɛ. Ee ai mba he saawara ka ti na dee ti na gbaara. Ka saawara gbaarila kpɛm tooni. Ka gala ka o yɛli maa. Mba ti sarigiya. Ka mi la zɔri. Mba ti sarigiya. Ma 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 ni miha o o bi miya yɛltɔɣa. A ti na ni liba pɔhim ni ka shɛli. Ma ŋun gba ka Dagbaŋ maŋ n-di nyɛ ma, man gabimi. O gabimi. Tɔa. Di pa taali. Kɔŋ dira, nyɛ sɔra, gahi suma ka chɛ biɛri. Ka nyin tɔŋ gbaai ka a niŋdi fɔwaɣili. Paɣa ŋun daa yi ku bɛn wali nti ku di doo laɣiri, tɔ o mi zana gbaag o. O yi bɔr a mi, dini n-gari o jaa, a yi zaŋ o kpe voli ni kam, a nyɛla tɔŋ din yɛn gbaai. Hal ka o ti kpaari kom chɛra. Kɔŋ dira, tim alizini. Nyama jiɣira ni o paɣa so n-doli ma. So lɔɣu! Nyama kɔŋ shii kɔŋ doo. Yɛn gbaagi o mi taa. O bi nya ka o ku tooi ʒini. Ka a ku mol o n-zaŋ o dɔɣi bihi halli ka yi zaa ti kurigi, ka o kpi ka chɛ a a yiŋa a dundɔŋ ni. Nyama jiɣira, kɔŋ dira, pɔhim, alizini. A bɔrimi ni a chɛ ka o baŋ ni doo n-nyɛ a. Saɣimbɔŋ, paɣisara saɣimbɔŋ, nachimba saɣimbɔŋ. Nyama jiɣira, zomna! Zomna! Bɔɣa yi nya di puuni. Ya bɔɣa yi nya binshɛɣu kani. Bɔɣa yi nya nuhi ni. Ti bi nya binshɛɣu. Bɔyi be kpe. Binshɛɣu kani. Tisim ka yi nya. Tisim ka yi nya. Alizini pɔhim chichuɣu zaŋ ti ma na. Mana! Mana! Zaŋ na! Nyama jiɣiri mini o paɣa bia kɔŋ dabiya. Chama! Alizin birigu. Dimbɔŋɔ di yuli m-booni Shinkadolima. Dima, a ni bɔri a nuu kam ni n zaŋ piri a wumya. Shinkadolima! Nyama, dema shinkadolima. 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 Nyama, di yurilim zaɣ yab m-bala. A yab doo yi yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a chaŋ ti bɔhi a baa boli a ba vuri di yuli ba dema shinkadolima. A ni bɔri shɛli kam ka ku yɛli di nyɛla din yɛn niŋ zaŋ kpa yom a suhu paligi ka a lee kana ti niŋ din tu kamata. A ku yɛn zaŋmi ka ni shinkadolima ka zaŋ piri ka shihi o o ni yɛn darigi dola. N ku zo n-doya ka bahi ni dol o la shɛm. Di bi niŋ lala ka mani. Yawa ka di di ti niŋ ka di paagi n gba ni tooi haayili o sani. N haayili la wula? Yan haayili la wula? A daala dee laɣingu ni niŋ ka bɛ zaŋ shɛli na ti ti ka di niŋ mahim maa m-bala yɔɣu. A daya chɛchɛbaya ka a yɛn haayi chaŋ ti ku a bukaata, a laɣiri ka bɛ lahi haŋ niŋ li. Ninvuɣ yoya nyɛ ya, chamiya yi bi tuhi ni di tin ya bukaata. Ami, ami, ami. Shiri ka doli ba. Shiri ka doli ba. Shiri ka doli ba. Shiri ka doli ba. Shiri ka doli ma. Shiri ka doli ba. Ka doli ba. Shiri ka doli ma. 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 Tara. Shiri ka doli ma. Tara. Tara. Shiri ka doli ma. Tara. Tara. Shiri ka doli ma. Tara. Ayi bi ba. Mawuya, ka saka sibira yɛltɔɣa n suhu ku gagami. Mawuya, n suhu gagami. Mawuya, n suhu gagami. Mawuya, Mawuya, n suhu gagami. Tara, tara, tara. Tara, zalima, zalima, zalima. Wula. Wula. Oi, n suhu gbaagi a pam. Oi, mani ku niŋ a nyim ŋɔ, a ni a faagi. Bɛ chihila a yihila a bɔɣu yiŋga niŋ n nuu ni. Tara, wula. Ee, oi, n suhu gbaagi a pam. Oi, yi bi dɔɣi a bia nyin bɔhim ma. Tara, zaŋ ma bahi. Oi, a bi ya, a bi ya. Tara, zaŋ ma bahi. A n jɛla. Tara, zaŋ ma bahi. A n jɛla. Tara, tara. Tara. Bawuya! Ah, Bawuya! I love you, Bawuya! I love you! Wait! I love you, I love you, I love you! Nyere, nyere, uko ka ko ma. Eh? O chama ma nyin na nyin. Ya ma nyin na pu zaŋ ma kana o sani. Be pala. O cham ka ti cham. A yɛn yɛliya bɔ yɛn zaŋ ni bolo ka yɛn mɔni la sɔɣa ni. Gaafara. Ti kulimi na. Wannan dai yin ŋmahila din shirobili shɛya sai maa mi sai zaŋ li mi zali ni di ku ka paɣa ma lan bala ka saa mi mahila na da ti da gɔri Ti bi saɣa gba. Waya, ŋun maa ŋun dii bi muɣisi ti nima. Ehe, dɔm pa puhigu takahi mali ti. Eh, n yaba, eh, ni ku kana ŋɔ maa, eh, alaafee.